Ita, isagod mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Ti dat lag a higante. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero dito'y drama ana paulwan. Alipogpog! Ay, kulas, apok! Ay, maungaw sa tinubong! Agriin ka! Apay apol. Lino katak ti telebisyon, tag buyak iti damdamag itay. Kat nakitak ti pan nakakibor dagiti tao ijay sentro ti syudad. Apay kano apong. Adda kano higante, ngagkilkilaw iti tao. Mabisin nga ta dayjay a tao apong. Day tagarod, mabisin. Kat tao mo ti kilawan na. Imbag kumaano dagiti ayo. Bayan nyo latan apong. Ay, sus kulas! Saan akabaalan dagiti man nakigubat diti pagilyan apar makanday jay. Apay kano apong. Apok, si kati amok amakabal iti dayjay. Tataadwa! Kasta aya. Apok, apay nga kasta kamutan. Kaslag laladot ka. Ada sa gubanit mo aya. Gakam mo apong. Ngam ala. Bumangon akong tagwat-watak di taaro bayan. Sumaruno aktumit laeng apong. Anday ta. Mariknak apumigpigsak. Makariingan ti darak. Sumarantan dagiti urat ko. Ituli ko ti agjaging. Aguray ka. Apay ngay ang nakaturugak. Katno, sigud met asa anak amat maturog ah. Apay ngay ang nakaturugak, ajak na pupuutan. Kat idi makariingak, kaslaawan pigsak, aglaladutak, ken awan ti kayat ko nga aramidan. Apong! Apong bubod! Umasidag ka kulas! Lalpas ka na nagwatwat! Wen apong! Adala ko madamagagkan ka! May kalangan dito'y sirok ti higanti at tarong. Dito'y ti pagsaritaan ta. Wen apong! Nabaot ti turog mo ah. Mapan 20 ket 4 na oras. Anya? May sangal daw kun may sa arabi eh. Nasdawa nga ron. Riingan ka kumay di rabi eh. Ngam kalat mo't anagangin iti nabara. Iswari muarak. Tagpaanginak di tarubayan. Ngam kaskas di anabara ti pulo iti angin. Idi pandarak ti di kuryente apagpalamiis nga angin. Madimat nga gandar. Nadadal mat gaya man. Kasta? Apong. Daytoy ngay higanti atarong. Di ka kadimas daaw? Saan mat anakaskas daaw? Ta naganagan ti puon daytoy amulak. Hay! Jak liwayan na si bugan iti binigat ken minalam. Iswa, di makal. Ama balinin apagtugawan dito'y sirok na. Awan nadlaw mo akarkar na, apong. Tilang nadlaw ko. Kasla dito'y. Tiayan tinalamiis apol oy idirabi eh. Anyapay, apong. Idi kasdahit inadlaw ko. Nang bagkata kon iti tugaw. Kat ingkabil ko dito'y. Iso nga dadwa tugaw. Kan basit alamisan dito'y. Inrantam apagtugawan ta, apong? Wan ah. Isumutan ti pan nakadlaw ko. Ahiganti mat gayam daytoy amulak atarong. Gapota mabali na paglinungan ti sirok na. Ken nagdadakkel dagiti agbitbitin abonga na, apong. Wan nga rod. Saan samutan na mabalin asidahan. Gapo iti kadadakkel da. Sangkay baklay mutan day tamay sa abonga na. Apong. Dayto higanti atarong. Timang ipasimudaag
Nga dakar na nakastrek diti lubong yu at tao. Ha? Kasta nga ta? Wen apong. Ne, Ti pan nakailibay. Wen no pan naturog ko ti pagkunaak iti dayta apong. At dadakes apan nakabalin ang lipot kanyak. Iso an nakaturogak. ay sos! Kasano day ta? Iso ti takwatek apong. No pumanaw ka po, sumurutak. Di nakibat-bati ah. Agbati ka apong. Bantayam to'y balayta. Ha? Wen apong. Protektaram to'y balayta. Tapnusan amastrek ti ibagbagak adakes apan nakabalin. Nakapanawan Nicolas. Nakitak ti panang sa lokob ti alipogpogan ko ana. Kalpasan ti panagpuyot na. Inakop ti alipogpong empanaw. Masiguradok met asaanan. Ati kinataon Nicolas ti makadanon iti papanan na. No diket ti kinataon ni Prinsipe Agilos. Ha? Kasla pumigpig sa ti angin ha. Kasla sa bali nga angin. Nabara ti puloy a marignak. Ay, dakes sa angin dayta. Imbaga Nicolas nga agkamangak iti sirok ti higanti atarong ko. Nukas ti marignak a puloy. At daytan. Asideg ako. Anay! Ti tumang ko tinaitimog iti daga. Ay! Saan nagsamot na makatakdar? Anay! Mariribukan dagiti tao jay. Adda kabuteng da. Kunak tumet. Adda kabuteng dagiti tao. Alingagak ti pagtataudan day jay ngagkatatawa. Baba ni ti katawan na. Dakkelakit di ataw day jay. Di kayo panik! Kalma lang, kakailyan. At adda amaikan iti gundaway nga agkamot iti tao dayjay ahigante no ag nervyos kayo. Mayora, nakadeploy amin ang dagiti kapadak apan nakabagi tilintag. Agyaman ak no kasta. Gamduan atao ti kinalaw ti higanti atao. Katsapay kumata saanen amanayunan dagijay a biktima. At damanen biniktima ti higante. Sige Mayora, kita ang dagiti padak apan nakabagi tilintag. Baltugan yon! Bumbaon yon! Buwam. Ad-adda. Analibtakak. Nukastoy ti maramramanak apulutan. Agpadayak. Baddagak latan dagiti babbalay. Nuadda mapisit abumalay. Aniya kuma. Dayta balay. Baddagak mapisit ti mapisit. Sa bali nga angin, tinangpalit kanya. Isarteng mo dayta aramida. Kunak tumad. Sa bali nga angin dayta. Sino ka amang mandar kanyak? Di mo itiso dayta addang mo. No di mo kaya timapukulan. Aha! Magtanganak nukas tati kunam. Isublik langan iti sigod ang nagbaddakag. Kasta.
Agsarita tayo tinalapat. Higante alaad. Nagtaera sa anak analaan. Ayan mo, apay asaan ka makita, sikang agsasao. Talaga di nak makita. Kaputandak diti wangawangan tilapayag mo. Aniya. Nagasat ka. Tasaan anagliway dagiti parswa aparapala kita. Tano saan natay ka kuman amaaplawan dita. Ha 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 ha. Di mo yaw awan ti kaddak ditoy. Isardeng mo ti aramidam. Taasino ka? Akong trabida iti biyag ko. Siya ti prinsipe. Abinaon ti Diyosen dagiti angin amang salaknib iti lubong. Kasta? Amok asika ti pinartuat ti dakas nga angin abumusog iti kinaimbang. Iso apumanaw kan. Tilaeng apok tidenggag. Saan asikati apok? Iso apumanaw kadita wangawangan tilapayag ko. Lukas ta. Nasukir ka. Tilaeng apok anang bilin kanyak tidenggag. Lukas ta. Kurikuran ka. Tapno dumngeg ka iti ibagak. Tilapayag ko! Mas labarin ka ti bilog ti angin amang kurikor kang kahigante. Pagpuspusin ko, higante! Oh, Diyos umalang nga kasi! Kasyan na kami! Mayora, ang mga numadisgrasya tayo. Umay kayo itinatalgad a lugar. Oh, anya dagito yan ang mapaspasama kita. At dadimtan amang parmak iti higante. Isong agpaspusipusan. Maululang siguro ti higante, Mayora. Ala, umadayo tayo ditoy. Kakabsat! Saan kayo ngagbuya dita? Tamangan nyo kay ramraman kayo! Umadayo tayo! Ay! Umikmik sa tiangin! Umadayo tayo ditoy! Ay, may kagumakon tinapan iti sirok ti higanti at harong. Salbag! Apay ngay ajak matan makatakdar. Kasta! Agkarada ka akas labanyas! Sino tinagsao? Ay, Itaon na! Adaak dito'y sirok ti higante akalunay! tinagtobo nga ata pakalunay. Nagbalin mo't ahigante. Nakita na kon! Kalbo abakat, ti makitak iti sirok ti kalunay. Wan! May sakon akalbaw! Tanagbalig iti may saka busor ko! Anang saka iti amin na bukaw! Kat, asino ka? Si kaakalbo abakat? Man nakabalinak! Ha? Iso asumurot ka kanya! Pagbalinan ka nga agkabanwag! Ha? Ay, agpaiso? Wag! Hey, Umubing ka! Kat makaram kan tubay! Iti ubeng a babae! Kasla maguyod ak. At dabilag amang guyod kanya. Ay, adda akon dito'y sirok ti higanti at harong. Mayatan tiriknak. Rumang ka dita! Sika alakay! Umay ka!
tapagbalinan ka nga agkabanwa. He! Saan? Saan nakamamatikan ka? No asino ka man? Agsubli ka ni tinaggapuan? Dito'y tinakaibaw na. Ay, pumanaw kan! Agbalin ka nga agkabanwag. No mamati ka kanya. Ne, Ngam no saan ka amamate? Makaammo ka. Agrengat dita nagtakderam. Kat alun-unan na ka tidaga. andiya! Ha ha! Ay, nagangin man ni tinapigsa. Ha? Agtilayo nun dagiti kakaslak kadakkel ti tabungaw. Abunga to'y higanti atarong. Ay, Pumanaw ka dita sirok titarong. Sumurot ka kanyak. No di mo kaya't ti mairangat dita daga. saan nakasumurot ken ka? Ah, Sikati pumanaw. No di mo kaya ti masakitan. Ha? Dahita na ko tong abunga ti tarong ti armas ko. Ay, natangken dahito'y abunga ti tarong. Apag iso, mabalin ko nga ipang uri ti kabosor. Ay, puro seka. ipatamday ka ti dugabong at titarong. Sige, no di ka pumanaw. Ipang orko ken ka. Dahito'y kaslabato ti katangken na abunga ti tarong. Asan? Di kan rumwar dita sirok titarong mo. Dita ka lang. Sige, kumarit ka no kayat mo tilaban. Taglaban ta. Ikaw masigaw. Adapan nakabalin ko. Gapo iti da ito'y higanti atarong. Nagbutang jay bro ha. Agyaman kami. Kasla narunaw ayelo jay higante atao gapukan ka. Gapo ta partuat dahil ti dakas apan nakabalin. Ket sikat ipudpud naman nakabalin. Kinabaw lama pinaksat na jay. Sino ka kadi madaytayaw agayam? Sakti imbaon ti kinaimbag. Agtalinaedak iti panunot ti tunggal maysa. Anak ay matang kadagiti napasamak. Ket babaan deta. Agtalinaed kumamat ti kinaimbag iti pampanunot ti tunggal maysa. Sapay kumata kasta ti mapasama. Laglagi pa nyo. Nunaimbag ti aramid yo. Kinaimbag met ti sumangbay kada kayo. Ngam no didigra. Wenno sakit tinakam ti ipayo iti padayo a tao. Didigra. Ken sakit tinakam tumet ti agur-uray iti masangwanan nyo. Put na dayta. Agpakada akon. Sige nga rod. Ket laglagi pa nyo kumati kinaimbag nga ibatik kada kayo. Sige. Higanti a pinuon ti tarong. Higanti met abunga ti tarong. Tinagbalin akalasag ko. Idi adda nagparang analada bakat. Naparmakmat tan higanti a tao. Anang riribok iti may sa asyudad apong. Ngam ti ari ti kinadakes. Ket saan anaparmak? Kuna jay bro ha. Ngagsublin to ka no? Sigurado dayta apong. Ket agsagana tayo para iti dayta. Urayin tayo ti panagsubli na. Dikan gagayem tinagdibusan ti istorya itangal daw iti pannakigasanggas at immortal a hero. Dito'y drama Anapaul 1. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti direksyon Kirby Riliera. Musika June Rebutazo. Computer Recording Technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon